Ducmon zibái, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya, the investigation by the Commission for International Justice and Accountability, CIJA, Independent War Crime Investigators. Tóile tarár torfóttu zibá niki 2017, 16-17 Rohingya koumor uore goijjé de genocide, 7 lakottún aró bec manúic ókkol decóttu neeli zagói foijjé de. Tóile keén keén gorí ore de asé manúicor uore genocide goijjé de. Tóile ítarar report zibá, íbar mazé ítara 4 bosór foijjonto kucíc gorí ore report neelaiyé de íba. Reuters News ot tará miliyóre 4 bosór foijjonto kucíc gorí ze report ore neelaiyé íbar mazé. Some 20 key suspects, including the junta chief Senior General Min Aung Hlaing, senior military, Myanmar military general, have been identified being the responsible for the clearance campaigns against the Rohingya ethnic minority in Rakhine State. Tóile ehón, tóile tarár torfóttu report neelaiyé de íba Senior General Min Aung Hlaing de asé íba first person zibáye command ot do, zibár zoriya de asé Rohingya ókkolottu decóttu neeli zagói foijjé, zibár zoriya genocide óiye, íbar main de asé zulum koror bútore íba óilde Min Aung Hlaing. Tóile the report name the military chief Senior General Min Aung Hlaing ot do Major General Maung Maung Su, Chief of the Military Western Commands from 2016-17, Brigadier General de asé Thura Sin Lwin hoó de íta do Chief of Border Guard Police, BGP, being the among 20 high level suspect responsible for the clearance operation that is the subjects of the genocide case at UN International Court of Justice in The Hague. Tóile The Hague or mazé tará zibá report diyé, report or mazé tóile 20 zon de asé, ar Rohingya koumore murder gora genocide or mazé main 20 zon, 20 zonor bútore ek nombor or mazé de asé Senior General Min Aung Hlaing. E óite cúru gorí de asé, fulicor de asé boro ar honno honnor command or zoriya. Tóile sóñço ginor bisar hono ICJ no goríbo, ICJ ye de tará dhoóñr dhoóñr command óiye tarár bisar goríbo de. Tóile ítarar uore hé de asé, tarare de asé target goríbo de. Tóile etolla ICJ court or mazé ze tará report ókkol diyé, íbar mazé Major General Maung Maung Su ot do, Brigadier General Thura Sin Lwin ot do, tóile aró a few senior de asé military officer lost their job after the clearance operation by the failing to provide the, tóile the key with the complex international criminal investigation is not to establish the crime, establishing the individual's criminal responsibility for those. Tóile ítara, ere bútore onorare hoi dehái, CIJA, ítara 4 bosóror bútore ze report টা neelaiyóre ainné, íba beci muhim report. Tóile íbar mazé de asé first person hísafe Min Aung Hlaing ore tará target goijjé. Tóile 20 zon de asé, 20 zonor bútore Senior General Min Aung Hlaing ot do senior military, Myanmar military general, yar bade de asé Rohingya ethnic minority in Rakhine State that is now the subject of genocide case, the United Nations, UN highest court. Tóile investigation íba Commission for International Justice and Accountability, CIJA, to independent war crime investigator ókkol miliyóre goijjé de etolla, íba de asé tará of the Rohingya year in the advance hoiyé de 2017, 16-17 de asé. Tóile e report íbar mazé clear gorí diyé goi. Mane hotunot ki goijjé no gorí, bekkún clear by documently tará de asé. Tará sabutor sáte tará The Hague or mazé, Netherlands or mazé, ICJ court ot, ICC court ot, Argentina court ot, tóile case íba ar aijja neelaiyé de, goto hailla neelaiyé de zibá report íba, mechanism or report, tóile fact finding mission or report, fact finding mission or íba mechanism or uggwá. Tóile beggúnor report ókkol iín loiyóre enough and enough Bormar military saza dibolla, de Koli Hokor lawyer team ottu de ICC court ottu, Argentina court ottu, baki baror hono report or zorurot no, report iín loiyóre enough. Tóile ehónor ze news eriya, tóile Duwa PDF unit attack goijjé military camp ot. Falam Township hoó de India Bormar border mazé binna 1ta baze. Agostor 10 tarík, local source said, tóile farailla ókkol tin zon de asé, farilla ekzon mara giyé, tin zon injuri óiye. Tóile military ókkole óttu heavy de asé hátiyar ókkol use goijjé en hoór. Tóile two PDF unit attack, mane duwá PDF or unit ottu attack óiye military ókkolor uore, yíanor zoriya military ókkole yó hámela goijjé en hoór. Tóile manúic ókkol beci luksani ór, India ta Bormar border zaga yíanor mazé. Tóile 10 Agostor mazé Sagaing or mazé de asé, Myokinji village hoó de yíanor mazé de Sagaing Tabiang Township or mazé Saturday mane tin nombor din lorai ókkol soler de, er bútore 1000 ottún aró bec farilla ókkol ar de asé 10 zon foijjonto fara area zeçé niki forced to flee, mane manúic ókkol 1000 foijjonto manúic ókkol neri zagói foijjé górottú, 10 zon farattú. Tóile 4000 foijjonto de asé gór ókkol luksani gorí félaiye en hoór. Ziyán niki Myokinji has some 4000 houses, Tabiang Township or mazé area, 4000 ottún aró bec gór bari ókkol luksani gorí félaiye military ókkole hámela gorónor zoriya Sagaing Taing or mazé. Tóile UN or report mutabek 5 million ottún aró, more than 5 million, mane 5 million ottún aró bec manúic gór bari sára, Zolot, Murat, Kachin, Kayah, Rakhine, Shan, tóile Pogo, Sagaing Taing, Pogo Taing, Magway zaga inot bec issá manúic ókkol gór bari sára ói giyé goi, 5 million ottún aró bec manúic. Tóile gór bari sára murar mazé zindigi gorér, PDF boni giyé goi, rasta beça, kessú Thailand or ikká fara giyé goi, ar kessú tura gori Thailand or ikká fara giyé goi, beci no fara, kintu bec issá decor bútore táki giyé goi. Tóile PDF or torfóttu tarare modot musaada yó gorér, tóile enne saájjo yó gorér de yíanor de asé news or mazé aiccé. Tóile PDF e tarare baáre zaito no der, hoó de tuáñra, añárar zoriya zettór mazé, añárar zoriya tuáñrattu de asé gór bari sára ówa forer, decólla buli kurbani do, decót táko, lorai, añárar fúañti sáat do, support goró, añára Bormar military hótom gorí en hoiyóre lorai solai zar, ítara continue lorai re gorí zar. Tóile tará hono fissá hoçoiya no, thaim ibár mazé hámaka tará lorai gorí zaibo. Zodi Bormar decór 55 million manúcor mazé zodi 50 million ó gór bari sára ói zagói fore, tar baade añára lorai gorí zaiyum. Military hótom goríyore sári diyum de, yar age hono hálotor mazé tarare eri diya di no óibo en hoiyóre PDF e de asé lorai gorí zar. Tóile ehónor ziyán news area, Beijing and Moscow have pressed their support for ASEAN. Tóile Beijing hoó de China, Moscow hoó de Russia. Tóile tará dini decór foreign minister ókkol ASEAN or boithókot aiyóre dini dece Bormare basaibálla saiyé, lekin ASEAN or mazé oinno oinno member ókkol, oinno oinno de asé diplomat ókkol, tará de asé beggúnor nozoriya ek side, tóile itará dini zonor nozoriya ek side accíl, lekin híinor muúntu itará dini zon fel giyé goi, yíanor de asé news mazé clear gorí raikké. China, Russia enable money Myanmar military versions behaviors. Tóile Bormar de asé military ókkolor behavior ottu tarare de asé hono hálotor mazé basaibálla kucíc goilleyó basai no faribó de yíanore clear dahá giyé. ASEAN or meeting or mazé bec issá manúice de asé tarare support no goré. Tóile Chinare de Russiare support no goré, Amerikar support ar de asé ASEAN e de asé nizor own way tará strongly tíyaiyé Bormar against ot. Malaysia, tóile beggúne Singapore tíyaiyóre, tóile Bormar uore already de asé Cambodia foijjonto Bormar uore furafuri de asé against ot tíyaiyé. Tóile ere itará dini zone kucíc goilleyó ham no de yían, nakam óiye de yíanore clear gorí dahá giyé. Tóile Bormar mazé asé de Amerikar ambassador, tóile íbar torfóttu UN Independent Investigation Mechanism for Myanmar, ítara zibá niki hotá háilla report nelaiyé, íbare ítara welcome goijjé. Tóile Bormar mazé systematically attack gorédde civilian ókkolor uore, yían de asé clear. Tóile yían crime against humanity continue to be the systematically committed to Myanmar. Bormar mazé continue de asé maincór uore zulum zari raikké de yían ítara report or mazé nerai de yían de asé. Tóile ítara genocide goríyore tíyai giyé de no, continue héndilla crime against humanity zari raikké, aijja foijjonto murder óiye, murder gorér fottí din, etolla ítarar uore action lon. Tóile UN or uggwá mechanism hoó de ítara 3 million report ottu uggwá report nelon. Tóile 3 million or sabut ottu, document ottu uggwá report nelon, ibá beci high report. Tóile íbare zasai basai gorí 3 bosór foijjonto tará kucíc goríyore report íba nelaiyé de. Tóile report íba nelaite taráttu million dollar hóros óiye de manúic. Tóile ítara UN e tarare budget di, tarare safety, security di, tarare beggún diyóre, UN e goríyore, tarare dase report ibá banaiyé de. Tóile ibá behar féla de report no, ibá loiyóre action lo de report. Tóile etolla action ehón dase ói aiyón zorurot buliyóre, yián dase Amerikar ambassador or torfóttu clear gorí hoi dahaiye, ibáre tará welcome goijjé, ibáre mani loiyé, duniyar zedún organization beggúne dase mechanism or zibá report, Rohingya koumolla, Bormalla buli UN ottu mandate diyóre banaiyé de itará report ibáre, itará dase support goijjé. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.